Wacha kufurahia kwa matanga. Unaharibu dini. Bandu bingi na muri bugana. Asura kigari. Roho ya Saya maleganya ni bugana. Sina kata. Katika miti ya kibirisi. Itakayosimama kinyume. Katika Yesu. Utu wetu wa nje unataka. Anafanya tunaitwa majina ADC. Kumbe ni mipango za wana watu. Tunakataa ibilisi na mipango zake. Tunakataa kamati za kuzimu. Wewe ni baba. Hakika utabaki kuwa Mungu. Neno limepita mbele yetu ya kwamba utu wa nje unataka. Tunapitia maisha ya mateso, tunapitia maisha ya mashaka, lakini utu wa ndani unafanya upya siku baada ya siku. Unajua Jehova mawazo